Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bertemu di Misna Family Channel. Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan sehat walafiat dan bahagia selalu untuk semuanya. Wah, ada petek teman-teman, lalapannya. Tadi mama habis dari tukang sayur. Nah, ini cuma ada apa ini? Bayam, tomat, sama apa nih? Seperti biasa. Oh, ternyata ada ini teman-teman. Ada labu. Dan ini ada daun bawang. Nah, ada cabai. Cabai berapa mah satu kantong plastik ini? Kalau satu kantong berapa ini? Seperapat 8.000. Iya, ini sekantong berapa? Seperapat itu seperapat. Oh, ini seperapat. Ini 8.000 teman-teman. Cabai rawit. Apa masak apa nih hari ini kamu? Sayap. Sayap mau diapain? Lihat sini dong. Sayap, masak sayap. Sayapnya mau diapain? Oh, di biasa belado. Balado pedas. Pakai terong. Oh, pakai terong. Nah, kita lihat nih teman-teman. Nah, ini dia sayapnya. Wow. Dan ini terong ungunya. Nah, ini sayapnya lagi digoreng sayapnya. Nah, ini dia. Wow, awas meledak. Ajura kemana? Ajura lagi main teman-teman. Nanti kita lihat dia di luar, karena kalau semua kakaknya pada berangkat sekolah, dia tinggal sendirian. Jadi kalau main nggak ada yang jagain. Nah, ini dia cabai-cabai merah-merah, hijau-hijau. Lagi murah. Cabai lagi murah. Katanya cabai lagi murah teman-teman. Pasti para ibu rumah tangga seneng banget nih kalau cabai murah-murah. Yang suka pedas. Ada. Seperti biasa teman-teman, bumbunya bawang merah, bawang putih. Oke, sambil menunggu istri saya masak, saya mau lihat anak saya dulu di luar. Wow. Hei, kamu bisa bermain sepeda di mana? Main sepeda di bawah lagi tadi. Hah? Sepeda di bawah. Terus udahan ini? Iya, ini Au. pada temen-temennya udah. Udah. Ya. Kamu bisa nggak, Jia? Wow. Awas ya ke sana, Dek. Mana Jia? Awas, tabrak. Kemana? Kemana? Iya, ke sini. Oh, Jia loh. Dede mana, Dedek? Nah, ini teman-teman. Ajura ada teman mainnya tuh dengan Jia. Nah, ini dia teman-teman. Ini ada burung lovebird yang sedang dijemur. Jadi sini memang banyak burung lovebird, tapi bukan punya saya, punya saudara saya, dan memang ditaruh di sekeliling rumah, bahkan sampai malam. Nah, karena akhir-akhir ini musim hujan, jadi pohon singkong saya daunnya tuh sudah tinggi-tinggi, dan ini sudah bisa kita petik ya buat lalapan nih, daun singkong.
Jadi area pemukiman saya atau tempat tinggal saya, kampung yang dihimpit oleh perumahan ya teman-teman. Ini lumayan agak panas karena sekitar jam setengah 10-an. Oke, sekarang kita lihat istri saya lagi. Hai, lihat mama masak yuk. Di mana? Di dalam. Ayo. Ayo masuk nggak? Kemarin dia agak-agak sakit nih. Oh. Iya, sudah. Habis dikerokin. Di mana mamanya? Di sini. Kamu bantuin mama lah. Iya dong. Keadaan nah. Oh, apa itu? Bawang. Itu bawang. Iya. Nah ini mama sudah habis motong-motong tomat. Mama masak sayap, kamu suka nggak? Suka nggak? Semen peda mah udah pakai topi sama Jia. Oh, naik sepeda saya. Pantesan dia minta topi buru-buru. Iya lah. Mau kemana sih? Jalan-jalan. Jalan-jalan. Jalan-jalan kata teman-teman. Jalan-jalan kemana? Air daya. Jauh sekali. Oke, sekarang kita lihat sayapnya. Tuh kayaknya udah mau matang. Matang 3. Udah ada yang matang 3 dan ini kita akan buat goreng sayap ayam bumbu balado. Nah ini dia teman-teman, sayapnya sebagian sudah ada yang matang dan ini terongnya. Nah ini lagi sebagian lagi masih dalam digoreng, penggorengan. Nah ini bumbunya kita lagi ulek-ulek. Bumbunya nggak ada yang spesial ini. Nggak ada. Ya karena memang bumbu itu nggak jauh dari bawang merah, bawang putih dan cabai saja. Udah nggak jauh tuh, sehari-hari bumbunya itu aja. Habis main sepeda dia main mobilan. Nggak ada temannya kamu kalau ke sana. Udah di sini aja. Tuh mau wa. Bukar dia. Habis main sepeda orang main mobilan. Udah gitu Jianya malah ditinggal lagi. Ya, sama pede kekecilan. Tuh, wa suara lagi serak. Ya, batuk nih. Tuh lagi musim batuk. Ayah, aku serak. Mama serak tanah. Ya elah. Serak tanah. Serok tanah apanya? Ada si kucingan nih. Sini. Bohong. Lah, Mana empusnya pada kemana ini? Wah ini. Kamu siapa namanya? Cici apa siapa? Udah makan belum? Belum ya? Belum matang. Nah ini rumah orang tua saya teman-teman. Dan ini rumah kakak pertama saya. Jadi dia punya warung kecil-kecilan tapi saya nggak tutup. Biasanya habis jualan koran dia baru buka warung. Wah, kucingnya baru pada datang. No, ada yang no, Pelis di bawah bangku no. Mana? Ya teman-teman lagi pada dikasih makan. Kayaknya anak kecil bisa masuk ke sini ya. Kok bisa lah? Ini siapa namanya Pelis? Ini Iya. namanya Lilu. Lilu. Lilu.
Ini banyak banget ini. Tuh. Mana? Emang mana kayak? Iya. Wow. Bang Wido sakit nih, cacingan. Nah, ini pohon asem teman-teman. Dan ini rumah adik saya. Nah, dia itu usahanya servis HP. Ajura lagi main tuh. Oke teman-teman, kita kembali lagi ke lihat mama yang sedang masak sayap balado. Oke teman-teman, kita kembali lagi ke dapur. Nah, ini bumbunya udah goreng. Jangan lupa dikasih daun salam. Udah bangkis. Kasih minyak sedikit. Nah, itu terongnya tuh. Nah, ini dia terongnya. Nanti terong akan dicampur dengan sayap ya, Mas? Iya. Waduh, baunya nyengat sekali. Nih teman-teman, sayap terong balado sudah matang buat nanti anak-anak pulang sekolah makan siang. Kamu dari mana? Kok haus banget? Hah? Habis mainan, haus. Nanti akan kita coba ya teman-teman buat makan siang. Ini teman-teman, lanjut kita mau ngebening bayam. Jadi bayamnya ada sayur bening. Berapa bayam sekarang ya? Saya nggak pernah tahu pisan. 2.000 Satu ikat. Iya. Jadi harga bayam sekarang itu 2.000. Goceng 3. Goceng 3 ikat teman-teman. 5.000. Iya, 5.000 goceng. Takutnya nggak tahu goceng. Udahlah, ibu-ibu mau tahu aja ya, Bu. Nah, ini tempe yang tadi teman-teman, satu balok. Ini satu balok ini berapa nih harganya? 7.000. Nah, ini 7.000 teman-teman. Tempe tahu itu nggak ketinggalan nih kalau buat makanan anak-anak sehari-hari nih. Dan tidak lupa teman-teman harus pakai sambal. Karena tadi ada pete juga, jadi cabai dan tomatnya ini direbus. Nggak digoreng. Nggak digoreng. Sambal goang. Sambalnya sambal goang biar segar. Nggak pakai terasi. Maaf teman-teman, kali ini kita masaknya di dalam rumah ya, biar ada suasana yang berbeda. Karena kemarin kita masaknya di depan rumah, sekarang di dalam. Karena beberesnya lagi agak males. Lama, soalnya anak-anak pada mau jemput sekolah saya nih. Jadi waktunya tidak keburu. Kita masak di luar itu kalau saya itu libur, waktunya panjang baru di luar. Mama juga libur. Nih sambalnya sudah jadi. Nah, sekarang kita mau makan dulu. Ada chicken. Yuk kita makan dulu. Bismillah. Oke teman-teman semua, selamat makan siang. Nah, ini adalah menu kita hari ini. Ini ada sayap terong balado
sama sayur oyong dicampur bayam. Nah, ini juga ada teh sama kol. Saya mah enak susahnya. Oke, kita gas. Nggak pakai pete. Kamu nggak mau pete sih? Enggak. Tinggal 2 orang pada main nih. Jura masih main sepeda aja. Kakak Ola belum balik. Buat makan kumpul susah, pada sibuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu nggak mau sayur oyong? Sayur bayam. Sayur oyong nggak mau itu? Mesin aku cuma satu, ngambil aja itu lah. Sama sambal goang. Ada pesannya, sambalnya garing. Sambalnya maknyus. Ini kering. Makan. Belum. Belum, di bawah. Di bawah. Sama Jia. Wah, keringetan aja, Bu. Yes. Mantap. Keringetan malah. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video kami. Jangan lupa bahagia selalu. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye.